Болбосоруулагша Химаар Хүнбэртэ хүргэхэ видео хэшээлдэ таабтай морил. Хэшээлдэ оролсоходоо дараах дүримые баримталха анхаарна уу: камера нээжэ, дүрсэ харуулна, бусадые хүндэлнэ, бэеэ даажа ажаллана, санал бодолоо хубаалсажа, асуудал эргэсүүлэн дүнгэнэ. Та үглөөнэй сайндаа хэр хэмжээнэй уһа хэрэглэһэн бэ? Уһа бол амидаралын эхилэл юм. Мүнөөдэрэй хэшээлээр уһан мандаһан бүрилдөөнэй тухай үзэнэ. Суралсаха үеын зорилт: газар зүүн бэрхэшээлдэ уһан мандаһан гүйсэдхэхэ, өөрыгөө хамгаалха тайлбарилна. Хэшээлэй зорилго: уһан мандаһан бүрилдөөн, дэлхэйн далайн хэсэгүүдые судалжа, байгаали дахь уһанай эргэлтые тодорхойлно. Хэшээлэй зорилт: уһан мандаһан бүрилдөөнэй тооцоолжо, байгаали дахь уһанай эргэлтые судалха юм. Уһан мандаһан бүрилдөөнэй талаар үргэлжэлүүлэн үзэе. Дэлхэйн ниитэ уһые уһан мандал хэмээн нэрлэнэ. Уһан мандаһан 97.5 хувиие далай тэнгэс эзэлдэг, харин үлэһэн 2.5 хувинь сэнгэб уһа юм. Уһанай үбэл хатуу түлэбтэ, гол мүрэн нүүртэ шингэн түлэбтэ, агаарта уһанай уур буюухан түлэбтэ байнга оршодог. Уһанай байгаали дээрэ гурбан түлэбтэ оршодог бөгөөд нэгэнь нүгөөдэ шэлжэн өөршэлэгдэжэ байдаг. Уһанай түлэбын өөршэлэлтые харуулһан зураглалга ажаглан, тээгэнэй орондо тахируу хэсэгые нүхэжэ бэшээрэй. Уһанай шэнжэ шанар болон газар зүүн бэрхэшээлдэ ач холбогдолын тухай абажа үзэе. Байгаали дахь уһанай эргэлтые дараах линкээр орожо үзээрэй. Үргэлжэлүүлээд уһанай эргэлтые судалха болоно. Байгаали дахь уһанай эргэлтые харуулһан схемые анхааралтай ажаглана уу. Дараах линк болон QR кодые ашаглан асуулта даалгабарта харюулна уу. Гэрэй даалгабар. Уһанай эргэлтын схемые ажаглаад, агаар мандал, хурай газрын гадарга, уһан гадарга, уһан гадарга, хөрсэнэй уһа, газар доорох уһанай хароонда ябагдаха үйлэ ябадалсуудые нэрлэн, тус бүреэр тайлбарилажа бэшээрэй.